эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс дииллэринии бу нэдиэлэ чахчы да араас таһымнаах тэрээһиннэринэн баай буолла. Ол курдук биир нэдиэлэ иһигэр алта араас хайысханнан форумнар, сийиэстэр буолан ньиргиттилэр. Информационнай хонуу күнтэн күн тиһигин быспакка араас хабааннаах сонуннарынан туолла. Онтон аан дойду хонуутугар биллэн турар дойдубут президенэ Владимир Путин Кыргызстаҥҥа сырыытын кыраҕатык кэтээтилэр. Путин кэлэр нэдиэлэҕэ Америка холбоһуктаах штаттара переговорщиктара Москваҕа кэлиэхтээхтэр диэтэ. Манна даҕатан Америка холбоһуктаах штаттара бэлэмнээбит докумуонун сорох пуунугар сөпсөһүөххэ сөп диэн этэр. Ол эрэн саҥа территориялар Россия киэнэ буолалларын Украина буолбакка аан дойду билиниэхтээх диэн муос-таас курдук эттэ. Эһиги нэдиэлэ сүрүн түгэннэрин түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Дорооболорун. Бюджет кырыымчык олорон билиҥҥитэ сөпкө аттарынныбыт диэн Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Бюджет ырылыытын туһунан сиһилии бүгүҥҥү биэриигэ. Коммунальнай хайысхаҕа экономиялааһын дьиэ-уот төлөбүрүн икки улуус холобуругар көрүөхпүт. Сыыппара алмааһа Хотугу форум кыһын Саха сириттэн саҕаланар бу үс аан дойду таһымнаах улахан тэрээһин сүрүн түгэннэриттэн. Сахабыт тылын хайдах сайыннарабыт? Саха тылын учууталларын үһүс сийиэһэ туох түмүккэ кэллэ? Саха театра Волга куораттарынан гастрола түмүктэннэ, киин сир көрөөччүлэрэ биһиги театрбытын үрдүктүк сыаналаатылар. Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар норуот депутаттара республика судаарыстыбаннай бюджетин ырыттылар. Итиэннэ Ил Дархан Айсен Николаев бэлиэтээбитинэн, докумуон уустук условияҕа оҥоһуллубутун үрдүнэн парламент уонна бырабыыталыстыба чилиэннэрэ үбү сөптөөхтүк тыырыыга киэҥ далааһыннаах үлэни ыыттылар. Ол курдук 2026 сылга бюджет сүрүн көрдөрүүтэ уопсай ороскуот 349 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр. Бу үп аҥарын кэриэтэ биллэн турар доруобуйа харыстабылыгар, үөрэхтээһиҥҥэ уонна социальнай көмүскэлгэ ананар. Маны тэҥэ Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар норуот депутаттара олохтоох бэйэни салайыныы туһунан сокуон барылын бастакы ааҕыыга көрдүлэр. Докумуоҥҥа сурулларынан икки таһымнаах салайыныы систиэмэтэ оннунан хаалар, ону таһынан уопсастыбаннай былаас сомоҕолоһуутун тосхолун чэрчитинэн муниципальнай тэриллиилэр баһылыктарын талыы саҥа бэрээдэгэр ураты болҕомто ууруллубут. Дьону-сэргэни кытта дьүүллэспиппит таайда. Элбэх улуустарга, нэһилиэктэргэ биһиги бу уонна бу Дьокуускай куоракка үлэлээбиппит дьоҥҥо быһаарыы үлэни ыыппыппыт таайда. Иннигинэн буоллаҕына бу сокуон бастакы барыла улахан айдаана уонна сөптөөхтүк өйдөнүллэн ылылынна диэммин бэйэм астынан туран бэлиэтиэхпин баарым. Онон бу өссө да дьүүллэһиитэ уонна кинини чопчулааһына барыаҕа. Баһылыктары талыы саҥа бэрээдэгэ суһаллык киирбэт, ол эбэтэр билигин олорор салайааччылар болдьохторо бүппүтүн эрэ кэнниттэн күүһүгэр киириэҕэ. Кэлэр 2026 сылга биэс оройуоҥҥа, биир куорат уокуругар итиэннэ Тёрдан сэлиэнньэҕэ саҥа тиһигинэн баһылыктар талыллыахтара. Онтон сокуон барыла аны иккис ааҕыыта ситэриллиэҕэ. Бу нэдиэлэҕэ Ил Түмэн 15 уочараттаах пленарнай мунньаҕа буолла. Манна оттон бэбиэскэҕэ дьордонтон тахса вопрос киирдэ. Ол гынан баран саамай сүрүннэрэ бюджет буолар. Ол туһунан кэпсэтээри биһиги Ил Түмэн вице-спикера, бюджет хамыыһыйатын председателэ Юрий Николаевы кытары кэпсэтиэхпит. Юрий Николаевич үтүө күнүнэн, онон биллэн турар быйылгы бюджет дохуоттаах чааһа Атын сылларга холоотоххо элбэх буолла, ол эрэн тиийбэт чааһа 13 миллиард кэриҥэгэр тэҥнэстэ. Бу улахан сумма, онтон бюджет социальнай хайысхалаах оннунан хаалла уонна бюджеты уопсайынан тыыран көрдөххө төһө хаччы ханнык салааларынан үллэрилиннэ уонна оттон Мин билэрбинэн, бюджеты ырытыы үс күн устата ыытыллыбыта. Манна сэттэ үс араас этии киирбитэ депутаттартан даҕаны правительство да чилиэннэриттэн, онтон 280 көннөрүүгэ ордук улахан болҕомто уурулунна. Отон ити хорох дьоннор өйдөөбөттөрүттэн диэххэ дуу, бу бүддьүөт пленарнай мунньахха эрэ ылыллар онно дьэ туох депутаттар бука баран кэлэннэр куоластыыллар куоластаах диэбиттэрин диэн оннук өйдөбүл дьоҥҥо баарын мин билэбин дьиҥинэн бюджеты кытта үлэ холобура биһиги билигин бу сүүрбэ сыллаах бюджеты уже көрөн эрэбит бэйэбит араас хайысхаларынан бу сүүрбэ алта сылга туолуута маннык буолуо онто сүүрбэ тоҕолор билигин үс сыллааҕылар буоллахпыт дии онно сүүрбэ сэттэ уже онно бэлэмнэнии үлэтэ хааланар таһайыҥҥыттан уже Итиннэ улахан мунньахтар буолаллар, эрдэттэн тыырааһын буолар. Биллэн турар эппитин курдук, биһи бюджеппит Олох социальнай итими биир бу уустуктардаах холобура мин бэйэм производство үлэлээбит киһи быһыытынан бу нолуок хантан киирэрин олох чуолкайдык өйдүүбүн. Биһи производствота суох буоллахпытына нолуок ылар кыахпыт суох буоллаҕына, олору биһи социалкабытын эмиэ төлүүр кыахпыт. Ол иһин итиннэ олох баланс баар буолуохтаах. Биһиги бастан туран бу тэрилтэлэрбитин нолуок төлүүр тэрилтэлэргэ көмө оҥорон бу кинилэр нолуоктары элбииригэр үлэ барыахтаах. Итиннэ эмиэ биһиги ханнык эрэ араас көрүҥүнэн бу көмөлөрү эмиэ көрүөхтээхпит. Холобура, аҥардас социалканы эрэ буолбакка, итини эмиэ өйдүөххэ наада. Онон ити балансированный бюджеттэн ити ити эмиэ холобура ити этиигэ ити эмиэ киирэр. Онон бу гаастааһын буоллун, ити бэйэбит бу корпорация развитие Якутии холобура ЛОРП ити тугун акцияларын ити корпорация биэрэн үлэлэтээһин ол бэйэбит холобура тэрилтэлэрбитин акцияларбытын баттаан сытаммыт судаарыстыба тугу да оҥорор кыаҕа суох хомойуох иһин итинтэн туох да дохуот киирбэт уонна биһиги судаарыстыба баар бу тугу имуществоны үлэлэтиэхтээхпит диэн эмиэ эмиэ өйдөбүл баал залог биэрэн онтон чэпчэки кредит ылааһын диэн холобура билигин бу биһиги ким РИКпит холобура билигин заем биэрэр холобура тэрилтэлэр холобура уже ГУП ЖКХ холобура киниттэн заем ылар холобура 500 мөлүйүөнү холобура олох били кассовый арытырыстаннаҕына эҥин ити институттары хадды үлэлэтиэххэ диэн кэпсэтии барда ол гынан баран биһиги бу социальнай өттүгэр элбэх отон кэпсэтии, мөккүөр да баар, кэпсэтии да баар. Инвестиционнай программаҕа баар биһиги капитальнай тутууларбытыгар 14 миллиард холобура биһиэхэ билигин потребность баар буоллаҕына, баара-суоҕа биһиги 6 миллиард сүүһү көрдүбүт. Даже онтон Бу ити субсидии коммунальнай хаһаайыстыбаларбыт субсидияларыгар итинтэн өссө 1 миллиарды ыламмыт ол туохха эбэн биэрдибит. Инньэ гынан 5 миллиардынан тахха холорор суумма сылдьар. Ол гынан баран ити иһигэр биһиги бу депутаттар өйдүүллэринэн биһиги тыа иһитинээҕи бу кыра ахсааннаах нэһилиэктэрбитигэр тутууну ити инвестиционнай программа иһинэн ыытар кыахпыт суох. Улахан холобура объектын тутар кыахпыт суох. Ол иһин бу үтүө дьыалалар диэн Михаил Ефимович Николаев нэһилиэстибэтэ итиннэ биһиги эбии 250 мөлүйүөнү көрдөрдүбүт. Итиннэ эттэххэ холобура биһиги быйыл эмиэ былырыыҥҥы курдук биир бу ороскуоту кыччатааһын биир миэрэтэ саҥа объектары саҕалаабаппыт диэн. Бу аҥардас бюджеттэн үбүлэнэр объектары саҕалаабаппыт диэн уопсай этиигэ киирэммит, правительство даҕаны өйдүүр, биһиги да өйдүүбүт. Инньэ гынан бу инвестиционнай программаҕа көрүллүбүт харчы барыта тутулла турар объектар бүтэллэригэр түмүктээн үлэҕэ киирэллэр эрэ диэн уонна бу федеральнай холобура харчыны харчылаах объектарга онно ити харчыны эрэ көрдүбүт. Эн эппитин курдук бу дефициппит почти 13 миллиард курдук буолла. Итиннэ холобура бу правительство киллэрбит параметрдарыттан өссө биһиги почти 4 миллиард курдугу эбии көрдөрдүбүт. Бу именно кэмитиэт уонна депутаттар этиилэринэн. Итиннэ Айсен Сергеевич бэйэтэ бу республика халайааччытын быһыытынан кини бу республика бюджетигэр холобура эппиэтинэһин көрдөрөн туран бу эбии холобура дефицитке эбии харчы көрдө ити биһиэхэ судаарыстыбаннай иэспитигэр эбии улахан лаппа улахан суумма буолар. Ол аата биһиэхэ олох эппиэттээх биһиги бу туох бааннартан иэс ылан тураммыт холобура бу бэйэбит ороскуоппутун хабыһабыт. Ону таһынан ити тыа тыа хаһаайыстыбатыгар былырыыҥҥы ылыллыбыт бүддьүөккэ ылыллыбыт суумма 100% холобура ылылынна. Ити иэскэ киирэн туран диэн. Уонна ити коммунальнай хаһаайыстыбаларбыт субсидиятыгар туохха 4,3 миллиард киирбит былааннаммыт буоллаҕына, бу депутаттар этиилэринэн 2 миллиардынан өссө эбии өссө эбии итиннэ иэстээхпит быһыл устата итиннэ эбии өссө уонтан тахха миллиард эбии көрүллүөн наада. Манна диэн этиэххэ наада, итини куруук бэйэм этиибэр этэ этыыбын. Биһиги бу Галина Никентьевна Данчикова Госдума депутатын үлэтин олох күүскэ сыаналыахтаахпыт. Кини Бэйэтэ тус бэйэтинэн уонна бу правительствоны кытта Ил Дарханы кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьан бу федеральнай былаастарга республика потребноһын бу республика наадалаах сууммалары туруорсан холобура биһиги бу казначейскай кредиттэн кыра бырыһыаннаах кредиттэргэ холобура былырыын биһиэхэ Россия үрдүнэн 10 миллиард көрүллүбүт буоллаҕына онтон аҥарын биһиги бу хоту хоту морской суолунан аҕаларга бэриллэр харчыттан уруун аҥарын ылбыппыт 5 миллиарды. Ити улахан үлэ түмүгэ. Онтон быйыл бюджекка бу үс сылга 30 миллиард көрүлүннэ итиннэ. Ону биһиги оттон бу кэпсэтиигэ бюджетнай кэмитиэккитинтэн примерно бу аҥарын ылыахтаахпыт диэн холобур правительство оннук туруктаахтык үлэлии сылдьар, ол аата почти 15 миллиард курдугу биһи ылыахтаахпыт диэн. Ити биир өттүнэн харчыны холобура бу хоту көрүллүбүт харчыны ити ити займынан кредитинэн солбуйдахпытына холобура биһиги ол босхоломмут харчыны эбии ити коммунальнай холобура ити ороскуоттарбытын хабыытыгар холобура туттуохпутун сөп этэ. Ол эрэн ындыы сүрдээтэ. Кэлэр сылга холобура Россия бюджета ындыыһы 2 бырыһыанын үрдүтэн 22 бырыһыан оҥоробут диэтэ. Манна холобура Саха сиригэр үлэлиир урбаанньыттар налог билиҥҥи туругунан сорохторо үлэбитин тохтотобут, кыайан үлэлиир кыахпыт суох буолар диэн хананан олороллорунтан бары билэбит. Манна налог чааһыгар киирэр хаччы аччаан хаалыан сөп дуо? Холобура, ындыы сүрдээһинэ улахан кыһалҕаттан ындыы сүрдүүр. Биллэрин курдук, холобура, бу биһиги республика эрэ диэн буолбакка, регион буолбакка, Россия бюджетэ билигин барыта барыта диэн улахан суумма суоҕа үлэлиир. Сэриигэ үлэлиир. НДС дохуота мин ыһыннарбынан эбии 5 триллион курдук бу Россия үрдүнэн икки бырыһыан үрдээн холобура оччо суумманы наадалаах суумманы быйыл билигин көрүллүбүт суумманы бу билигин ылыллыбыт федеральный бюджекка көрүллүбүт сумма буолла ол ол харчыттан дааты биһиги тиксэбит социальнай хайысхаларга тиксэр Онон ити кыһалҕаттан ылыллыбыт сокуон, конечно, ити урбаанньыттарбытыгар охсуоҕа, тоҕо диэтэххэ, билигин ындыыһа суох үлэлии олорор урбаанньыттарга өссө атын условия киирдэ. Бу кинилэр холобура дохуоттара урут 6 мөлүйүөнтэн кыра буоллаҕына кинилэр ындыыһы төлөөбөттөр. Билигин бастакы ааҕыыга налоговый кодекска 10 мөлүйүөн диэн киирэ сылдьыбыта. Онтон биһиги эмиэ бу бэйэбит өттүбүтүттэн Галина Викентьевна через кини нөҥүө итини биһи Дальнай Востокка хаалларыҥ диэн этии киллэрбиппит. Хомойуох иһин ол кыайан туохтаммата. Холобура 6 мөлүйүөн Москваҕа дуу 6 мөлүйүөн быһаха иһигэр дуу олох атын холобура холобура алта киһилээх кыра тэрилтэ сылга холобура биир киһитигэр 1 мөлүйүөнү төлүүр буоллаҕына улаатыытыгар кини ындыыска барыахтаах. Ол иһин итини или хардары гынан арыый аҕай уһатан биэриэххэ диэҥҥэ холобура онно уопсай ити бары регионнар бары оннук этиилэри киллэрбиттэрин учуоттааннар холобура 20 бырыһыаҥҥа дылы диэн пока бу сүүрбэ алтаһылга 20 бырыһыан ол гынан баран итиннэ араас хайысхаларга НДС 11 бырыһыана ити туох эм оҥорооһунугар оҕо аһаныгар эҥин диэҥҥэ итиннэ НДС үрдээбэтэ. Онон биһиги бэйэбит сокуоммутугар бу бэҕэһээ эмиэ көрүллүбүт налог политикатын сокуонугар итини учуоттааммыт холобура правительство киллэрбит биир позициятын ыллардыбыт патентнай системаҕа көһөргө дохуоту улаатыннарыыга диэҥҥэ ону уруккунан хааллардыбыт. Ото бары билэрбит курдук быйылгы 2025 сыллааҕы бюджет иистээх тахсыбыппыт. Манна иэһи төннөрүгэ эмиэ туох үлэ барыаҕай? Бээһээҥҥи пленарный мунньахха чуолкайдык этилиннэ. Социальнай төлөбүрдэр бука барыта 100% сабылыннылар диэн. Уонна ити тыа хаһаайыстыбатыгар холобура үүт былааннаммыт үүт тут ол харчыта барыта көрүллүө диэн, ону таһынан өссө былаанынан таһынан ылыллыбыт, примерно ити 100 миллион иһинэн таһынан буолара буолуо. Эмиэ быйыл 25 сылга төлөнүөхтээх. Тоҕо диэтэххэ субвенция, ол иһин 26 сылга иэс курдук таххар кыаҕа суох. Бу балаһыанньа кырдьык боростуойа суоҕа өйдөнөр биллэр. Ол иһин депутаттар сөпкө этэллэр бу правительство хас хаамыытын барытын биһиэхэ отчуоттуохтаах диэн. Ол иһин бу ити пленарный мунньах түмүгүнэн постановлениеҕа аныгыскы сылга 26 сылга. Квартал аайы кинилэр квартальнай отчуоттарын биэрэллэр. Ол отчуоту депутаттар контролга ылыахтаахпыт. Биһиги бу бюджетный комитет этиитинэн дуу, мунньаҕынан дуу или парламентскай истиилэр дуу, правительственный час курдук биһигини биһиги итини практикаҕа киллэриэхпит диэн буолла. Итини таһынан бу биһиги судаарыстыбаннай ити холобура бу эбии дохуот хантан киириэй диэҥҥэ холобура биһиги бэйэбит судаарыстыбаннай тэрилтэлэрбитин, улахан тэрилтэлэрбитин ити туох диэххэ институт развития, Хайдыы институттара холобура ити корпорация развития Якутии диэн буоллун, бу РИК буоллун, итилэри эмиэ былаан быһыытынан бу кинилэр хайдах үлэлии сылдьалларый, кинилэр бу судаарыстыбаннай харчыны хайдах туһаналларый, ити харчы ханна барарый диэн отчуоту эмиэ былаан быһыытынан турараммыт сыл бу сыл түмүгүнэн истиэхпит диэн эмиэ депутаттар этиилэрин өйөөммүт, итинник бэйэбитигэр былааммытыгар ылынныбыт. Инвестиция туһунан этэр буоллахха, холобура, инники сылларга, бу 2000 сылларга биһиги үксүн АЛРОСА дивиденин манаан олорор эбит буоллахпытына, кэнники сылларга хартыына уларыйда, элбэх компания, промышленнай улахан компаниялар биһи республикабытыгар киирэн үлэлииллэр. Манна инвестицияны киллэрии, эбии дохуоту киллэриигэ төһө үлэ көдьүүстээхтик барарый диэн сыаналыыгын? Инвестор диэн инвестор. Ол кини эбэһээт манна хахай эрэ кэлэн үлэлиир диэн буол кини условиятын көрөр. Бу манна киирдэхпинэ ол льгота баар буолуо дуо, миэхэ көмөлөһүөхтэрэ дуо, үлэлиирбэр условия тэриллиэ дуо диэн ол кинилэри иһин биир этэргэ дылы манньанан аҕалаҕын. Ол инвестор барыта кэлэн кэллим даҕаны киирэ киирэбин диэбэт. Холобура Магадаҥҥа үчүгэй условиялаах буолла кини Магадаҥҥа киириэ холобура. Онон итиннэ ити правительстволар, регионнар бары итинниккэ үлэлэһэллэр, хайдах гынан бу үчүгэй инвесторы бэйэбит территориялара аҕалбыт кэннэ, конечно, кинилэр киирдэхтэринэ уонна онтон таххаллара уустуктардаах буоллаҕа. Кэлэн баала оҥостон, үлэлээн хаҥас кыбаарын тэрийэн бараннар, онтуларын хабаххын баран баран хаалар кыахтара суох. Ол иһин кинилэр киллэриэххэ наада диэн итиннэ эмиэ угуйааһын льготалар эмиэ баар буолаллар. Ол гынан баран итиннэ олох чуолкайдык, холобура, экономическай хуоттаан таһаардахха, холобура, кинилэргэ условия турар. Холобура, бу льгота ылаҕын, Бу льготаҥ сууммата биллэр буолла холобур холобура 2 миллиард улахан сууммалар конечно. Ол биһи 2 миллиарда холобура льгота оҥоробут ол 2 миллиарды ыламмыт биир сыл иһигэр иһин бүтэрэн кээһэбит. Ону буоллаҕына бу льготаҕа холобур условия оҥоһуллан бу 2 миллиард эһиэхэ льготалыыбыт только 2 миллиардгыт нэһиги инвестицияҕа угаҕыт. Ол аата биһиги территориябытыгар эбии объектары оҥороҕут диэн. Холобура, хаҥас скважинанан тэрийэн, холобура, ити бу 2000 хаска диэххэ эбит, ити 15-16 сылларга бэриллибит льготалар билигин кэлэннэр, дьэ үлэҕэ киирэннэр, биһиги бу үлэлиир турар тэрилтэлэртэн почти икки төгүл элбэх налогы ылаларбыт. Налог на имущество, хаҥа киирбит налог на прибыль, баһаҥа эбии скважиналар оҥоһуллубут буолан. Холобура, итинник льготалары эмиэ өйдүөххэ наада, ол биһиги Бу тэрилтэ ол тугун прибылигэр эрэ льгота биэрбэппит, бу тэрилтэ үлэлиир условия оҥороммут, кини кэлэр сылларга эбии дохуоту биэрэригэр холобура биһиги билигин АЛРОСА бу как раз улахан санкцияларга түбэһэн дохуотун кыайан дивиденин кыайан төлөөбөт бириэмэтигэр бу биһиги нефть газ тэрилтэлэрэ көмүсчүттэрбит биһи бэйэбит көмүһүн хаалларбыт көмүсчүттэрбит нолуок төлөөннөр холобура бу таас чохто буоллун Итилэр төлөөннөр бу АЛРОСА кыайан киллэрбэтэх дохуотун холор биһи онон саптан олорор. Билигин хас биирдии кэппиэйкэни уонна бэриллибит харчы эффективен туттуллуохтаах диэн өйдөбүл билиннин даҕаны улаханнык холобура итини үлэ-хамнас барар гынан баран улахан дуоннаах хамсааһын суох диэн этиэххэ наада. Холобура, счетнай палата итини үлэтинэн бэйэтэ көрдөрөр. Холобура, нецелевой туттааһыннар диэн ситэ туттубакка төннөрөөһүн диэн холобура дата федеральнай хаччыны хороҕор төттөрү төннөрөр итиннэ олох хас биирдии кэппиэйкэни тем более элбэх хаччы туһаныллыахтаах буоллаҕына. Юрий Михайлович кэпсээнин иһин махтанабыт. Бэлиэтэн эттэххэ, биһиэхэ бүгүн бюджет туһунан сиһилии Ил Түмэн вице-спикера, бюджет сис комитетин председателя Юрий Михайлович Николаев ыалдьыттаата. Дьокуускайга сыыппара алмааһа федеральнай таһымнаах төрдүс форум IT бастыҥнарын экономика лидердэрин муста. Тэрээһиҥҥэ 205 ыалдьыт 2 тыһыынчаттан тахса кыттааччы, олор истэригэр Индияттан, Узбекистантан, Казахстантан уонна Кытайтан кэллилэр. Форум ыалдьытынан Российскай Федерация сыыппара сайдыытыгар сибээскэ уонна маассабай коммуникацияҕа министрэ Максут Шадаев буолла. Бу тэрээһиҥҥэ Саха сирэ дойду технологическай сайдыытын туһаайыыларыгар сөп түбэһэр төрдүн икки кэриҥэ сүрүн тиэмэни киллэрдэ. Пленарнай мунньахха Уһук Илин сыыппара сайдыыта дойду приоритета диэн, онно Арассыыйа хотугулуу-илиҥҥи өттүн сайдыытыгар сыыппараҕа киирии, сибээс уонна пилота суох авиация сайдыытын дьайыытын вопростарын ырытыстылар. Они сейчас предлагают те разработки, они не существуют даже в аналогах импортных, и мы, можно сказать, что где-то уже успели превзойти и двигаться вперед по этим направлениям. И это очень отрадно. Мы это сегодня вот в ходе посещения выставочной части, я в этом убедился, и много проектов мне очень понравилось. Я считаю, что они имеют моментальное практическое применение в наших реалиях не только в бизнесе, не только в развитии цифровой индустрии, но и, например, в госуправлении. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэриини салгыыбын. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатыгар субсидия быһыытынан бюджеттан 2022 сылга 25 миллиард солкуобай ирдэнэр этэ. Кэлэр сылга бу көрдөрүү 4,3 миллиардка тэҥнэстэ. Манна даҕатан эттэххэ, субсидия көмөтүнэн хас биирдии дьиэ чэпчэтиилээх тарыыбынан төлүүр. Дьокуускай куорат олохтооҕо тарыып 70 бырыһыанын уйунар, онтон хоту улуустарга 5-6 эрэ бырыһыанын дьон бэйэтэ төлүүр. Бу субсидията суох төлөбүр ыйга 120 тыһыынчаҕа тэҥнэһиэхтээх диэн экспертэр бэлиэтииллэр. Ил Дархан сорудаҕынан бары тэрилтэлэр төһө итиини, ууну туттубуттарын учуоттуур прибордары туруоруохтаахтар, оччотугар чахчы экономия тахсыахтаах. Уонна биллэн турар, күөх төлөҥҥө көһүү сыананы түһэриэхтээх. Уус Алдан улууһугар күөх төлөн ситимэ кэлэ илик. Онтон хас биирдии киһи мутук тостор тымныытыгар оһох оттубакка бэлэм кэлэр итиигэ сылаас дьиэҕэ олорон баҕарар. Онуоха Суотту нэһилиэгэр ититии ситимэ тиийбэт түөлбэтигэр автономнай күөх төлөн ситимэ пилотнай барыл быһыытынан үлэлээбитэ икки сылыгар барда. Бу кэм устата төһө дьиэ газгольдерга холбонно? Дьон бастакы кыстыктарын хайдах туораабыттарый? Биир идэлээҕим Айаал Малакотин салгыыр. Суоттуга автономнай күөх төлөн ситимигэр холбооһун үлэтэ үгүс ыалы нус-хас олохтоото. Холбонуу бастакы үөрүүлээх түгэнэ хайдах этэ диэн ахтан-санаан ааһыахха. Главабыт уонна улуус баһылыга көбүлээннэр маннык газка холбонон эрэбит автономнай. Бу кэлэннэр уже заправкалыы дьаллар. Оһохторо турбута барытын кэлэн холбообуттара. Билигин уже хочолбутун хабыттаатыбыт даҕаны итии кэлэр. Газгольдерга чуолаан киин хочуолунайтан ититии тиийбэт нэһилиэк Чагда түөлбэтин олохтоохторо ааспыт сылга сүрбэ ыал холбоммуттара. Бастакы кыһыннарын этэҥҥэ сылаастык туораабыттар. Ол эрээри газ уматыгынан иһити сапыраапкалыырга үс туонна төлөбүрүн биирдэ ууран биэрэр ыарахаттардааҕын бэлиэтииллэр. Ол иһин итиннэ туох эрэ правительство өттүтүттэн, улуус өттүтүттэн итиннэ туох эрэ үлэ баран квартплата курдук төлөөһүн дуу, эбэтэр ыйдарынан квартплата курдук эбэтэр буоллаҕына кварталларынан туох төлүүргэ үлэ барар эбитэ буоллар диэн ити өттүтүгэр буоллаҕына биһиги холобура былырыын правительство отчетугар бу сүүрбэ ыал правительство аатыгар эмиэ сурук түһэрэн турабыт ити именно заправкалааһын сыаната үрдүк диэммит онно туох эрэ атын программа үлэлиирэ эбитэ буоллар диэн Пилотнай барыл Саха Республикатын бырамыысаланнаһын уонна геологиятын лиинийэтинэн эрэгийиэн, улуус, нэһилиэк бүддьүөттэриттэн көмө үбүлээһиннээх үлэлиир. Ол эбэтэр олохтоохтор бэйэлэрэ 200 эрэ тыһыынчаны төлүүллэр. 400 тыһыынчата этиллибитин курдук үс уровеннаах бюджеттэн субсидия быһыытынан көрүллэр. Ол эбэтэр 400 тыһыынча ыаллар бэйэлэрэ 200 тыһыынчанан төлүүллэр. Ити бу биһи тыа сиригэр олорор дьоҥҥо улахан төһүү күүс диэн этиэххэ наадалаах. Итинник программаларыттан бу өссө инникитин даҕаны бу биһи нэһилиэкпитигэр, улууспутугар, республикаҕа тарҕаныа диэммит бигэ эрэллээхпит. Быйыл эрэгийиэҥҥэ үп-харчы төһө да кырыымчык буоллар, биэс дьиэни автономнай күөх төлөҥҥө холбоотулар. Бу дьиэни мин 2009 сыллаахха бэйэм күүспүнэн тутан киллэрбитим. 16 сыл устата оһоҕоттон бэйэм оскуолаттан дьиэм ыраах буолан сатыы сылдьан, таксинан сылдьан чэ эрэй бөҕөнү көрөр этибит. Онон быйыл мин олох бу үлэлиирбэр игин чэпчэтии буолуо дии саныыбын. Ол курдук үлэттэн кэлэргэр дьиэм сылаас, сырды турарбар дьиэбин, дьиэм сылаас буолар, онон киһи бэйэтигэр туһалаах буна оҥосторо доруобуйатын харыстыыр буоллааччы. Онон урукку өттүгэр уһун кыһын устата оһоҕу кэтээн-манаан олорбут дьон автономнай да буоллар күөх төлөҥҥө холбононнор, сынньаннылар, бэйэлэрин сайыннарарга, арынарга эбии бириэмэлэннилэр. Айаҕа Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин күнтэн күн. Ньурба улууһугар үрдүк күүрүүлээх уот да, газ да киирэ илик. Маныаха урбаанньыт Николай Сотников анал емкость туһанан олохтоох нэһилиэнньэни тэрилтэлэри гааһынан ититиигэ холбообута аҕыйах сыл буолла. Анал ититиигэ көспүттэр бэрт барыстааҕын бэлиэтииллэр. Роман Савинов салгыыр. Ньурба улууһун дьоно үрдүк күүрүүлээх уот гаастааһын кэлиитин туруорсубуттара уонунан сыл буолла. Ол эрэн күн бүгүнүгэр диэри улууска хайата да суох. Баччааҥҥы диэри нэһилиэнньэ устар кыһыны быһа былыргылыы оһох оттон дьиэтин сылыттарга күһэллэр. Дьиҥэ уотунан ититии баар эрээри кыамта кыра буолан киһи баҕатын хоту уокка көҥүлү биэрбэттэр. Онон син биир олохтоохтор уоту кытары маһынан оттуллар оһоҕу дьүөрэлииргэ тиийэллэр. Маныаха урбаанньыт Николай Сотников гааһынан барар оһохтору туруорар буолбута аҕыйах сыл буолла. Билигин маннык ититиигэ холбонорго гаас оһоҕо итиэннэ газгольдер эрэ наада. Дьоҕус оһох дьиэ иһигэр миэстэ да ылбатынан табыгастаах. Маннык оһоҕу уотунан ититиини кытары дьүөрэлииргэ табыгастаах. Бэйэ-бэйэлэрин хайа баҕар түгэҥҥэ солбуһар буоланнар, дьиэ иһэ төһөлөөх да тымныыга өрүү сылаас буолар. Холобура, урбаанньыт Надежда Николаева офиснай киинин быйыл гааһынан ититиигэ көһөрбүт. Билигин улууска 4 тахса градус турар. Дьиэ иһэ сып-сылаас. Тоҕо маннык анал ититиигэ киирдим диэн эттэххэ, онтон били ЖКХ-ҕа эрдэ били центральное отопление олордохпутча, онно били төлөбүрбүт тэһин добуочча элбэх этэ. Ону бу быйыл буоллаан декабрь ыйга, сентябрьга холбоннохпутча, декабрь ыйга буолла биһи суоттанан көрүөхтээхпит. Төһө экономия барбытын. Ону пока били хуоттаммакка сылдьабын, но быһа бараллаан таһын үчүгэй курдук. Оту билигин иһин төрдөн тарыйын хатылыы турар туоҕун кыраадыспыт иһин хайдаҕа бити бу үс котел кыанар эбит Онто билигин икки котел үлэлии турар. Биир котел була резерва курдук турар бу. Биир котел, билигин икки котел үлэлии турар. Те билигин чордун тахха температураҕа бу помещение миһэ бу где-то 106 градус, 105 градус диэн тутуллан турар. Гааһынан ититии диэн биир. Билигин күннэтэ бензин сыаната үрдүү турар кэмигэр олохтоох нэһилиэнньэ техникатын гааска көһөрөр. Аны манна Ньурба икки өттүттэн өрүһүнэн быһылла сытар буолан, сэтинньи саҥатыттан паромунан кэлбит гаас бүтэн, массыыналары заправкалаабат буолан хаалаллара. Маныаха урбаанньыт хас да сыл үлэлэһэн эксперимент быһыытынан Бүлүү өрүс нөҥүө гааһы турбанан бырахтарда. Онон мантан инньэ ньурбалар дьыл баччатыгар гаас бүппүт диэни дьэ истибэт буоллулар. Проект буоллаҕына через реку Вилюй диэн ааттаах экспериментальный проект маннык бэрэбиэккэҕэ боруобаҕа диэн онтуйбут түөрт ырыыны аҕалан бырахтардыбыт уопсайа уһун тонна 104 куб ол буолла билин онуоха маныахаллы тиийиэхтээх а так турбабытын хомуйдубут эһиилгиэллы диэн бу турбабыт идеябын буоллаҕына хахаһырын правительствота өйөөбүтэ ийэмин маннык идеялаахпын диэн кэпсээппэр о Николай Владимирович наһаа үчүгэй идеялаах эбиккин тэман тыгын үлэҕэ киллэр диэбиттэр уонна Үөһү Бүлүү главатыгар махтаным этэ Валерий Валерьевичка бу проектаахпын согласуйдугутта диэн киирэ сылдьар көрсөн хайаан сүбэлээн-амалаан өйөөбүтэ. Саха сатаабатаҕа суох. Ньурба урбаанньыта Николай Сотников гааһынан ититиини баһылаан Ньурба дьоно ханнык аадырыска олороллоруттан тутулуга суох билиҥҥи кэмсиэринэн гааһынан ититиигэ холбонор кыахтаахтар. Онон дьон туһугар туруулаһан туран үлэлэһэр урбаанньыт көмөтүнэн үгүс дьиэ иһэ хайа да тымныыга сып-сылаас. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха сирэ күнтэн күн, Ньурба. Коммуналка төлөбүрэ улуустарынан хайдах араастаһарын билээри икки оройуону холобурдаан көрөбүт. Аммаҕа киин ититэр ситимтэн холбонооччуларга сыана хайдаҕын Лия Станиславская билистэ. Амма улууһугар олохтоохтор сылаас иһин ыйга төһөнү төлүүллэрин туһунан Амматааҕы Коммунтеплосбыт тэрилтэ исписэлииһиттэн Александра Валерьевна Мартыноваттан ыйыталаһыаҕын. Александра Валерьевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһиэхэ Амма улууһугар 4000 кэриэтэ ыал сылааска холбонон олорор. Чааһынай дьиэ тарифа биир миэтэрэтэ. 63 солко 16 хаччы буолар. Чааһынай баанньыктар тарифтара эмиэ 63 солко 16 хаччы. Гараж тарифтара гигакалориянан ааҕыллар. От ыйын бастакы күнүттэн бу сыл бүтүөр дылы тариф сыаната 1 квадратный метрэтэ 3 мөһөөх 30 солковай 35 хаччы буолар. Амма иһинэн нэһилиэктэринэн арыы ыарахан буолар сыаната. Так, коммунальнай өҥөтүнэн туһанар дьон иэстэрэ Амма улууһун үрдүнэн 14 мөлүйүөнтэн тахса иэстээхтэр. Квартираҕа олорор буоламмын ыйдааҕы төлөбүрбүн наар төлүүбүн, кассаҕа тиийэн төлүүбүн. Уонна дьиэм квадратурата биэһин үс квадрат квадратный метр. Оттон түөрт аҥаар курдугу төлүүбүн, биэс курдугу төлүүбүн ый аайы. Онтон күөх төлөҥҥө холбонон олорор Горнай оройуонугар чааһынай дьиэлээхтэр төһө ороскуоттаахтарын коллегам Михаил Мордовской Михута көрдө. Горнай улууһугар газ киирбитэ уонча тахха сыл буолла. Бу манна билигин 1787 дьиэҕэ күөх төлөн киирэн турар. Билигин буолла биһи бу Хаабанаптар дьиэлэригэр кэллибит. Дьиэ хаһаайына Родион Григорьевич. Дьэ, газ киирэн төһө баранныгыт? Инникеттен оһоҕунан оттоолорбуккут, били котельнай ситимигэр хайаабыккыт кыттык кэпсээ эрэ биһиэхэ. Ото биһиги бу газ ситимигэр холбономмут олус абыранныбыт диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, инники биһиги олох-дьаһах хаачыйар ититии систимигэр, ситимигэр олордохпут инники. Онно ый аайы ортотунан 12 ыйы быһа сылга биэстэн тахха тыһыынчаны төлүүр этибит. Онтон бу газка холбонон бараммын, дьиэлиин гаражтыын холбоон балтараа үс квадраты ититэн олоробун. Бэйэм холбонон олорор оһоҕум буоллаҕына Lemux диэн сүүрбэ киловаттаах оһох, онтум бу сүүрбэ метрэттэн тахса тэйиччи турар харааспар холбонон турар, ол онтон били дьиэбэр кэлэр. Ол һылытара миэхэ холобура бу улахан тымныыларга чахчы һин диэххэ дуу сиир. Ол гынан баран онтубут хаам улахан тымныыга муҥутаан аҕыс-тоҕус тыһыынчаны төлүүрүм һуу диэбит курдук ыарахан курдук саныыр этим гынан баран били олох-дьаһах хаһаайыстыбатыгар төлүүрбүнээҕэр сылга таһаардахпына чэпчээн тахсар. Тоҕо диэтэххэ ыам ыйыгар мин биир тыһыынчаттан эрэ тахсаны төлүүбүн. Онтон муус устарга төлөбүрүм кыччаан киирэн барар. Тоҕо диэтэххэ кини өскөтүн бу ахсынньы тохсунньуга аҕыс тоҕус тыһыынчаны төлүүр эбит буоллахпына муус устарга үс тыһыынча буолар. Сайын устата бу ыам ыйыттан атырдьах ыйыгар дылы биир тыһыынчаттан балтараа тыһыынчаҕа төлүүбүн. Онон газ ситимигэр холбонор олус туһалааҕыттан үөрэн, дуоһуйан, долгуйан, астынан турабын. Манна даҕатан эттэххэ, чахчы күөх төлөн иһин төлөбүр тымныыттан, күнтэн-дьылтан тутулуктанар. Сыана быһыллыыта онтон тахсар. Онон төһө өр сылаас турар да, хаһаайын хармаанын чарааһаппат. Ол да буоллар тыйыс айылҕалаах Сахабыт сирин тымныыта бу күннэргэ ураты болҕомтоҕо турда. Өссө биир киэҥ далааһыннаах тэрээһин Хотугу форум буолар. Хотугу сир уонна Арктика уларыйа турар кэмҥэ аан дойдуга Бииргэ үлэлээһин диэн ааттаммыт Бигэ сайдыы форума алтыс төгүлүн ыытыллар. Арассыыйа Арктикатыттан уонна хотугу эрэгийиэннэртэн, ону тэҥэ Кытайтан, Америкаттан, Норвегияттан, Камерунтан, Монголияттан, Индияттан, оннооҕор Данияттан уонна Бразилияттан сэттэ үстэн тахса бэрэстэбиитэл кыттар диэн пуорум пресс-сулууспата иһитиннэрбитэ. Бу улахан норуоттар икки ардыларынааҕы тэрээһин бастакы күнүгэр Арктикаҕа ядернай технологиялары туһаныыга, Азия тымныы эрэгийиэннэригэр ирбэт тоҥ экосистемаларын килиимэтигэр, туругар, хотугу тиэйиини тэрийиигэ, Саха сирэ уонна Кытай бииргэ үлэлээһиннэригэр уонна Арктикаҕа кэлим сайдыыга сыһыаннаах атын сытыы боппуруостарга кэпсэтии ыытылынна. Арктикаҕа үлэлиэн баҕалаах оҕолору хаалларыы, дьону Арктикаҕа хаалларыы диэн буолуо да кинилэр онно баҕаларынан баран үлэлииллэрин ситиһии. Саҥа кадрдары бэлэмнээһин. Бу муораҕа үлэлиир специалистар саха эрэ суохтар холобура. Ол иһин биһиэтэбит ити российскай азиатскай консорциум через араас университеттэн түмэн кинилэр чэрчилэринэн биһиги дьон оҕолорбутун ыытан специалистары бэлэмнээн манна кэлэн үлэлииллэрин курдук. Дьокуускайга Российскай Федерация Бэрэсидьиэнин көмөлөһөөччүтэ уонна Российскай Федерация муоратааҕы кэллиэгийэтин бэрэссэдээтэлэ Николай Патрушев кэлэ сырытта. Ил Дархан Айсен Николаевы кытары көрсүһүүгэ Өлүөнэ өрүһүнэн Хотугу муора суолугар уонна Трансарктическай тырааныспар суолугар тахсар интермодальнай транзитнай аан дойдутааҕы транспорт суолун оҥоруу боппуруостарын көрдүлэр. Бу түмүгэр Патрушев Минпромторгу уонна Минтрансы Жатайдааҕы судоверфи суудуналары оҥорор программаларга киллэрэн судаарыстыбаттан өйөөҥ диэн эттэ. Николай Патрушев Жатайга эбийиэккэ сылдьан барытын бэйэтэ көрдө-иһиттэ. Дойду президенэ Владимир Путин сорудаҕынан Хотугу эргимтэҕэ уонна Арктикаҕа таһаҕас таһыыга өрүс флотун саҥардар киин буолуохтаах диэн этэр. 2035 сылга диэри Саха сиригэр 283 суудуна оҥоһуллара ирдэнэр. Маны тэҥэ өрүттэр Лаптевтар муораларын Хара уулаах бухтатыгар саҥа муора пуордун тутуу бырайыагын дьүүллэстилэр. Бу 2005 сылга диэри Хотугу муора суолун уонна трансарктическай транспорт суолун сайыннарар стратегия чэрчитинэн Мохэ Найба аан дойдутааҕы транспорт суолун биир сүрүн эбийиэгинэн буолуоҕа. Верфь сылга 10 река море класстаах суднолары оҥорон таһаарыахтаах. Тэрилтэ үлэтин быйыл муус устар ыйга саҕалаабыта. Билигин кыра туонналаах парому оҥоро сылдьаллар. Река море класстаах лорп суднотун оҥорор бырайыак докумуона бэлэм буолбут, онон үлэ саҕаланара күүтүллэр. Угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт. Биэриини салгыбын. Дьокуускайга аэропорт оройуонугар саҥа поликлиника аһылынна. Уопсайа 9 квадратный метр иэннээх алта мэндиэмэннээх дьиэ сменаҕа 600 киһини хабан эмтиэҕэ. Эмтэнэр сиргэ улахан дьон, оҕолор уонна дьахталлар туспа отделениеларга көрдөрөр кыахтаахтар. Маны тэҥэ диагностика уонна терапия салаалара, лаборатория, лучевой диагностика кабинета, чөлүгэр түһэрэр эмтээһин, суһал көмө, күннээҕи стационар уонна колл-центр үлэлиэҕэ. Саҥа поликлиниканы аныгы олоххо толору эппиэттиир гына государственнай чааһынай партнерство тиһигинэн туттулар. Үлэһиттэр, население өр кэтэстибит хаҥа балыыһа арылларын. Биһи балыыһабыт 600 киһини көрөр күҥҥэ, 200 диагностическай отделениеҕа, 200 посещение поликлиникаҕа взрослай уонна детскай поликлиникаҕа эмиэ 200 посещение. Современнай экспертнай класстаах диагностическай оборудованиелар турдулар. Барыта холбоон 700-тэн тахха. Ол курдук кинилэргэ искусственнай интеллектаахтар тутатына обследование кэнниттэн компьютерга загружайся гынар. Саха тылын сайдар саҕахтарын ырыта дьүүллэһэ түс биэһинтэн тахса делегат Дьокуускайга үһүс иэскэ кэллэ. Саха тылын литературатын учууталларын улахан тэрээһинэ үһүс төгүлүн ыытыллан, төрөөбүт тылы үөрэтиигэ саҥа соруктар чопчуланыахтара. Екатерина Амосова салгыр. Сайдыы өксүөнүгэр сабардаппакка сахалыы саҥа сатараатын күннээх кэскилэ күөрэйдин съезкэ мустубут хас биирдии төрөөбүт тылы уһуйааччы итинник толкуйдаах, кырдьык даҕаны ийэ тыл харах харатын курдук харыстыыр күндү баайбыт буоллаҕа. Бу кинигэ буоллун, саҥалыы ойуулуктар буоллунар, барыта сахалыы саҥардаҕына, эйгэ тэрилиннэҕинэ, сахалыы эйгэ тэрилиннэҕинэ, биирдэ оҕобут төрүт тылыгар бэйэтин төрөөбүт тылынан хаҥара үөрэниэҕэ. Үөрэтии чаан нуормаҕа олоҕурар бу төһө тутуһулларын анаан-минээн ырытан, ыараҥнатан көрөн саҥа быһаарыы тобуллар. Оскуола толору үлэлиэхтээх диэммит алта күннээҕи нормативы хас биирдии улуустарга биэрэн олорооччу. Онукабытын буоллаҕынан төрөппүт мунньаҕынан, бэйэлэрин педсоветтарынан ылынаннар биэс күҥҥэ кубулутан кэбиһэллэр эбит сөп. Оччоҕунан бастатан туран ити саха тылын литературатын уонна куруһуоктар өттүлэригэр сарбыйыы барар. Оннук буолбатын туругар биһиги бу инникибитигэр бу нормативпытыгар эмиэ уларытыы киллэриэхпит. Саха тылын саргылыыр улахан сугулааҥҥа үөрэх кинигэлэрин туһунан киэҥник ырыталлар. Билигин кинигэлэри оҕо кыаҕынан арааран тус-туспа ис хоһоонноон бэлэмнииллэр. Орто анал үөрэх кыһаларыгар туспа оҥороллор, салгыы федеральнай кэрискэҕэ киллэриэхтэрэ. Саха литературатын устун умсулҕаннаах айан диэн кинигэ бырайыак үлэлии сылдьабыт. Бу олох билиҥҥи оҕоҕо литературабытын, суруйааччыларбытын аныгы хараҕынан тиэрдэр сонун кинигэ буолуо диэн сүрдээҕин кыһаллан үлэлии сылдьабыт. Онон икки күн устата 20 араас түһүлгэнэн дьүүллэһэллэр, бастыҥ ньымалары маастар-кылаастарга сиһилии кэпсииллэр. Ол курдук уоланнар ааҕыыларын тэрийэбин, эр дьон ааҕыытын тэрийэбин, далбар хотуттар ааҕыыларын тэрийэбин, спектакль эмиэ оҥорон таһаарабын. Саҥаны көрөн-истэн, съезкэ түмсэн учууталлар айымньылаах үлэлэрэ кэҥиэҕэ судаарыстыбаттан өйөбүл бөҕөргүөҕэ, общество төрөппүт ситимнэһэн иһирэх ийэ тыл харыстаныаҕа. Екатерина Осова, Семен Семенов, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Студиябыт бүгүҥҥү ыалдьыта Мария Дмитриевна Ноговицына, академик Леонид Васильевич Киринскай аатынан Амма лицейин саха тылын уонна литературатын учуутала, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, учууталлар учууталлара, методист учуутал. Төрдөн сэттэ сыл ыстаастааххын саха тылын учууталынан үлэлиигин, онон бу учууталлар съезтэригэр саха тылын учууталларын съезтэригэр кэлэн кыттыыны ыллын, тугу хаҥаны хонуну биллин, онон бэйэн тугу этээри, тыынаары, туох санааҕын үллэстээри кэлбиккиний? Махтал. Күндү үөлээннээхтэрбин, учууталларбын, үөрэппит ытык дьоммун, бу улуканнаах үһүс сийиэс кэлэн ааспытынан эҕэрдэлиибин, Олоҥхо күнүнэн олоҥхоҕо сүгүрүйээччилэри бүттүүн саха тыллаахтары сахабын дэнэр дьонугар барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Олус сүргэм көтөҕүллэн, санаам ырааһыран, өйүм-санаам дириҥээн баран эрэбин диэн толкуйга түстүм. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу сийиэстэн кэтэспиппит, эрэнэрбит үгүс. Маны диэн эттэххэ, то общество үрдээх бэлэмэ. Хахабын диир, оны хахата уһуктубут. Оҕо даҕаны, ыччат даҕаны элбэх хахалыы таҥас, сахалыы киэргэл, биһи күннээҕи олохпутугар киирбитэ. Холобура ити 2000 сыллары кытары тэҥнээтэххэ даҕаны да. Ол гынан баран саха тылын үөрэтиигэ сахалыы өпкө саҥарыыга ыарахаттар бааллар. Чахчы сөбүлэһэбин. Тас көстүүнэн эрэ буолбакка, кылабачыынан, килэбэчиинэн эрэ буолбакка, олох дириҥник тыл сүмэтин таарыйан үөрэтиэххэ наада. Тыл тыынын бигээн, олох хас биирдии сахабын дэнэр киһи бэйэтигэр иҥэринэн, сүмэтин ылҕаан ылан, хаппарыгар хатаан, тылын баайын саппааһын дириҥэтиэр кэмэ кэлбит эбит. Бу кэмнэргэ иннинээҕи сылларга кэккэ сылларга да диэххэ сыыспатым буолуо, олус судургутук көрүү бара турар. Саҥабыт иҥэбит, үксэ таһыттастан киирии байда. Ону ол санаа диэн санаабытын түһэрбэккэ үлэлиибит ээ. Учууталлар барахсаттар этэрдиин кырдьаҕастыын бары түһүнэбит. Ол гынан баран кыратык тирэхпит суох. Тирэхпит диэммин төрөппүттэри ааттыыбын. Бу төрөппүттэрбит өйдөөн-санаан, оҕолорун сахалыы тыыҥҥа иитэллэрэ буоллар, аатар былыр сахалар тоҕо төгүрүк остуоллаахтарый? Этте бары дьиэ кэргэнинэн түмсэ олорон аһаан-сиэн, солуннарын кэпсэтэн, саҥаран-иҥэрэн, хайҕаан, сэмэлээн, сүбэлээн ол остуол тула олордохторо диэбэт да. Оҕолорбут нуучча тылыгар түргэнник үөрэнэллэр, нууччалыы нуучча тылын бэрт кыра саастаах оҕолор түргэнник ылыналлар. Маныаха холобура ити үөрэтэр кинигэлэр сахабыт тылын кинигэтин далан көрдөххө дии үрдээх уустук буолбута. Билигин холобура мин хэттиис, ахсыс да кылаас оҕолорун кинигэтин арыйан көрдөххө, Тоҕо эрэ бу үрдүк үөрэххэ саха тылын үөрэтии киэбиттэн киирбит программалар эмиэ баар курдуктар. Ол үөрэтиини уустугурдар буолбатах да. Наһаабар тиһиктээх үлэ биир көрүҥэ диибин. Тоҕо диэтэххэ, барытын наһаа судургу тутан истэхпитинэ, от ханна тиийэбитий? Тылбыт баайын тутта үөрэммэппитигэр тиийэбит. Онон мин санаабар, ити үрдүк үөрэх кыһатын кытта диэн тэҥнииллэрэ сыыһа. Төрөппүт тэҥҥэ эмиэ хайдахтаах оҕотун кытта. Бу билиҥҥи кэм ирдэбилэ дии. Ото тоҕо манна Саха сирэ кэлбит омук биир ыйынан сахалыы саҥарарый? Бу биир халыыптаах тыл тиһигин билэн, үөрэтэн, саҥаран барар дии. Ол аата бэйэбитигэр сытар. Мин маны олох туох диибиний өйүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, бу тугу өйүүбүнүй? Мин өйүүбүн дириҥ билии наада диэммин. Мин өйүүбүн бу сорудахтара сомоҕо домох, синоним, антоним манна элбэҕи ирдээн киирбит, өс хоһооно киирбит олус үчүгэй. Ону тугу сөбүлээбэттэри диэ сорох усталлар, ыарырҕаталлар диэн буолбатах сүргүлүү саныыбын ээ ити. Этиини ырытыы, барыта толкуйдатыы. Тоҕо эрэ математиктар араас хайысханан барыйаанынан көрөн задачаны толкуйдатан тобулан суоттаталлар ээ. Оттон биһиги оҕолорбутун эмиэ бу толкуйдатар биир көрүҥэ. Төрөппүт бэйэтэ сыыһа саҥарар буолан, тыл ситимин сатаан туттубат буолан, түһүгү сыыһа туттар, алҕас туттар. Ол түмүгэр уонна нууччалыы ити омук тылын үтүктэрбит түмүгэр биһи түһүкпүтүн сүтэрэн эрэбит. Мин ити һөҕүҥ диэн дор хахалыы дорҕоон сүтэрин курдук бү түһүкпүт эмиэ сүрдээҕин көйгөтүллэн эрэр диэн хом санаалаахпын хайдах эрэ. Онно бэйэбин эмиэ буруйдааҕынан кыттыһыннарар курдукпун. Баҕар биһи ситэ үөрэппэппититтэн буолуо дуо диэн мунаахсыйабын сороҕор. Ол тоҕо ситэ үөрэппэппитий? Үөрдиэхпитин наһаа баҕарабыт. Да чааспах хамсыы турара, батта көҕүрүү турара ол эмиэ охсор. Ханнык баҕарар учуутал өйдүүн-санаалыын литература уруога элбэх буолуон баҕарабын. Оччоҕуна эрэ кэпсэттэхпитинэ эрэ онтон тоҕо сомоҕо домохтор үөскээбиттэрэ атах тэпсэн олорон диэн. Батта онтуобут сүтэн эрэ. Ити сахалыы үгэспит биирэ сүтэн эрэр. Итини киллэриэхпитин, төннөнөрүөхпүн наада. То араас тэрээни көрүнньүккэ ыыта сатыыбыт. Көрүнньүк диэн ааттыыбын. Тоҕо диэтэххэ, манна кыттан бу тэрээһиннэргэ кыттан миэстэ ыламаат тарҕаан хаалбыт. Онон хайда эрэ дуоһуйан хаалбыт курдук. Онно буолуох да тиһиктээхтик күнүн аайы кэриэтэ алтыһыннарыы бара туруохтаах. Саха тылын экзаменнарын төһө элбэх оҥо туттарарый? Эһиэхэ холобура литература да буоллун. Олох долгуйар боппуруоспун ыйыттын. Саха тылыгар экзамен диэн суох ээ оскуолаҕа. Дьону туруорсуохпун баҕара этээри кэлэн олоробун. Аа, эһиэхэ суох. Уопсайынан суох Хонтуруолунай үлэ диэн баар ээ. Ону биһиги экзамен... Сорох оскуолаларга баар. Онтон мин барытыгар үөрэх министерствота экзамен быһыытынан киллэрэн ирдиэн баҕарабын. Биир эппиэтинэстээх уол. Чэ бу билин бэрэбиэркэлиир үлэни ыытыахпыт. Быйыл ити нуучча тылын араас предметтэри бэрэбиэркэлииллэрин курдук саха тылын бэрэбиэркэлиэхпит, саҕалыыбыт диэтилэр. Эптэ. Онно эрдэттэн бэлэмнииргэ барытыгар туох хаппарбар бар буолуохтаах материалым. Оччоҕуна бу материалы хайаатах оҕо куттаммат буолла. Ырыа учуутала хатылы ырыттын, көрдөрө ырыттын. Бу ураты диэн усын экзаменнен тылтан оҕо куттаныахтаах. Бу мин билиибин тургутабын диэн эрэ өйдүөн өйдүөх тустаах дии саныыбын. Онон экзамен кириэхтээх. Экзамен кириэн наада. Олор өйтөн суруйуу экзамен диэтэххэ, быдан тардынан чиккэс гыналлар. Оттон мин, мин төрөөбүт тылым нуучча тылын кытта сэргэ кэккэ турар диэн үөрэбит худаарыстыбалыы диэн ааттыыбыт да. Онтон нуучча тылыгар ти бэлэм темаларынан бэлэмнэммиттэрэ ыраатта ээ. 11 класстар сотору холобура эмиэ бу бэрэбиэркэлиир туохтарын суруйдулар. Сотору түргэн бааттык нуучча тылыгар суруйуохтара. Ол курдук биһиэхэ эмиэ өйтөн суруйуу кэннэ эрдэттэн бэриллэн хайаатаҕына ааҕыы онно кыаллар буолла. Аахтахпына эрэ өйтөн суруйууну суруйар буоллам дии. Ити нуучча тылыгар тутан хаалбыттара, киллэрбиттэрэ тиһидьэр диибин. Биһиэхэ сахаларга, саха тылыгар, литературатыгар итинник наада. Оттон мин ити тус санаам. Ол гынан үгүс опыттаах учууталлар санааларын түмэн этэбин. Сөп. Мария Дмитриевна кэпсээнин иһин махтанабын. Эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт, оннуттан саха хаҥалаах элбээтин, саха тыллаах өссө элбээтин диэхин. Түгэнинэн туһанан биир эҕэрдэбин этиэхпин баҕарабын. Биһи бүгүн Амма улууһун бүгүн уонна сахалыы тыллаах эйгэлээх дьону үөрүүлээх солуҥҥа куустардыбыт. Ол Саргы Куо, Саргылана Васильевна Гольдерова норуот, саха народнай суруйааччыта буолла. Онон биһиги олус киэн туттабыт, долгуй уруккуттан баҕарар баҕабыт туолбутунан, ыра санаа олоххо киирбитинэн Саргы Куону Амма улууһун уонна республика саха тылын учууталларын ааттарыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Бөрүөҥ суруйар бөрүөҥ сыппаабатын, айан ис, өссө даҕаны солунтан солун санааны биһиэхэ сирдиир сулус буол диэн. Эҕэрдэлэргэр Этэҥҥэ. Сөп. Махтанабын. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Олоҥхо күнүн көрсө төрүт култуураны илдьэ сылдьар киэҥ аренаҕа тарҕатар дьоҥҥо Ил Дархан гранын туттардылар. Тэрээһиҥҥэ Саха сирин бастыҥ олоҥхоһуттара, хойдьуттар, тимир уустара, норуот маастардара муһуннулар. Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэ тылын этэн туран, инники уон сыл үһүс төгүлүн олоҥхоҕо ананар диэн дьаһалга илии баттаата. Бу маннык бэлиэтииллэрэ биһиэхэ стимул инникигэ кыах биэрэр. Онон бу маннык ананар стипендиялар, премиялар биһигини наһаа көҕүлүүллэр. Уонна өссө төгүл биһик туох баар күүспүтүнэн, кыахпытынан үлэлиэхпит диэн эрэнэрэбин. Ил Дархан оттон ол тугу баттаабыта манна диэн олох үчүгэй. Холобура биһиги культурабыт, төрүт дьарыкпыт сүппэтигэр, уонна биһи норуот буоламмыт, бу саха буоламмыт бэйэбитин аан дойдуга билиһиннэрэрбитигэр кини улахан хардыыны оҥорбутунан мин кинини эҕэрдэлиибин. Итиэннэ бу күн Саха театрыгар Олоҥхо декадатын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Манна Саха сирин салалтата, култуура үлэһиттэрэ, олоҥхону толорооччулар, айар тыл абылаҥар угуйар уһуйааччылар, норуот маастардара муһуннулар. Дьоро киэһэҕэ түмсүбүт маанылаах ыалдьыттары үтүө үгэс быһыытынан алгыһынан көрүстүлэр. Тыйаатыр холугар үтүө мөкүнү, сырдык хараны сабырыйар улуу олоҥхоттон быһа тардыыны оллоонноон олорон туойдулар. Онтон уран тарбахтаахтар бөдөҥ айымньы уобарастарын уруһуйдара, ону тэҥэ олоҥхо геройдарын таҥаһа-саба, киэргэлэ, симэҕэ дьон болҕомтотун тарта. Быйылгы декада чэрчитинэн республика бары муннугар кэккэ тэрээһин ыытыллара былааннанар, ол иһигэр испиктээхтэр, маастар-кылаастар, айар киэһэлэр, быыстапкалар киирэллэр. Быйыл бу олоҥхо хүрбэ сыллаах үбүлүөйдээх сылыгар Ил Дархан стипендиата буолбуппуттан наһаа олус үөрэбин. Оттон бу дьиннээх маны тиэрдэххэ мин соҕотох ситиһиим буолбатах. Бу манна бастатан туран биһиги хомойуох иһин биһи аттыбытыгар билигин суох ытык кырдьаҕастарбыт сүбэлэрэ-амалара кинилэр бу туйахтарын хатарар дьон буоларын быһыытынан бу Тэҥҥэ бу 37 сыл оһуохайдаатым. 30 сылы быһа дьону оһуохайга уһуйдум. Онон буоланан бу хоннохторугар кыбыта сылдьаннар үөрэппит ытык кырдьаҕастарбыт үтүө ааттарыгар бу ситиһиим дии саныыбын. Саха театрын хампа кытыллара Өлүөнэттэн Волгаҕа диэри далаһаны тартылар. Бу күннэргэ Волга куораттарынан Былатыан Ойуунскай аатынан Саха театрын улахан гастрола түмүктэннэ. Аан дойдуга бэйэтин аатын ааттаппыт театрбыт Большие гастроли федеральный проект чэрчитинэн нэдиэлэ устата үс араас регион куораттарынан сылдьан үрдүк таһымнаах бастыҥ испиктээхтэрин көрдөрдө. Театр айымньылаах сырыытын туһунан Лилия Уваровская сырдатар. Россия регионнарын икки ардыларыгар культура ситимин бөҕөргөтөр соруктаах Саха театрын гастроллара Росконцерт бырайыак улахан гастрол федеральнай программатын чэрчитинэн үрдүк таһымнаахтык ыытыллынна. Алта уонтан тахса киһилээх бөлөх нэдиэлэ устата биир дьиэ кэргэн курдук Марий Эл, Чувашия уонна Татарстан республикаларыгар сылдьан көрөөччү үрдүк биһирэбилин ылан кэллэ. Атастаһыы гастролу биир бастакыннан Саха сиригэр бэс ыйыгар Буинскайдааҕы судаарыстыбаннай драма театра икки спектаклы бэлэхтээн саҕалаабыта. Онтон биһиги Саха театрын хампа кытыллара Өлүөнэттэн Волгаҕа диэри диэн ааттаах бөдөҥ гастролбутугар бэлэмнэнии үлэтэ эрдэттэн саҕаламмыта. Онно таҥас-сап, мал-сал барыта биир ый иннинэ алтынньыга үс аҥаар тонна ыйааһыннаах анал көлөннөн айаннаабыта. Тута үс испиктээкил таһаҕаһа, барыта реквизита, көстүүмэ, декорацията барда. 16 чыһылатыгар тиэйэн биэрбиппит Дьокуускайга. Онтукпут айаннаан-айаннаан, аҕыс күн айаннаан бу Буинскайга кэлбитэ. Сэтинньи 14-үс сүүрбэ күннэригэр Йошкар-Ола, Чебоксар, Буинск куорат көрөөччүлэригэр үс тус-туһунан буочардаах режиссердар спектакльлэрэ көһүннүлэр. Ол курдук, Россия народнай артыыһа, Саха театрын уус-уран салайааччыта Андрей Борисов туруоруутугар Илиир Хорол, Саха Республикатын искусстволарын үтүөлээх деятелэ Сергей Потапов «Мастер уонна Маргарита» маны тэҥэ Далан романынан Саха театрын сүрүн режиссера Руслан Тараховскай тулаайах оҕо туруоруулара олохтоохтору улаханнык сөхтөрдүлэр. Мне очень понравился спектакль вообще. И игра актеров потрясающая, и музыка потрясающая. Нам очень понравилось, начиная от игры актеров до спецэффектов и переданного сюжета. Просто восхитительная, правда. Подобранные декорации, актеры. Перевод не нужен. Все видно по движениям глаз, рук, по движению тела, по тем эмоциям, которые передают артисты. Хас биирдии театрга ыраах Саха сириттэн тиийбит биир идэлээхтэрин бэйэлэрин үгэстэринэн өрө көтөҕүүлээхтик көрсүбүттэрэ. Онтон норуоппут үгэһинэн Саха театрын артыыстара көрөөччүлэри киирэр ааҥҥа дэйбииринэн ыраастаан, сиэл ситиигэ салама баайтаран, алгыстаах алаадьыннан айах тутан көрсүбүттэрэ. Тохтобул кэмигэр саха төрүт аһын утаҕын амсаппыттара, театр төрүттэммит историятын кэрэһилиир быыстапканы тэрийбиттэрэ. Манна спектакль буолбакка, бэйэбит культурабытын, бэйэбит аспытын-үөлбүтүн, тылбытын-өспүтүн, көстүүммүтүн, тутта-хапта сылдьарбытын норуот быһыытынан манна хайдахпытын манна биһиги биллэриэхтээхпит. Маны ааһан гастрол кэмигэр сөп түбэһэн Тулаайах оҕо спектакль Чебоксарга иккис төгүлүн ыытыллар Чэкээс диэн регионнар икки ардыларынааҕы национальнай театрдар бэстибээллэригэр ситиһиилээхтик кыттыбыта. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ дойдубут араас регионнарыттан талыллан Калмыкия, Алтай, Марий Эл, Пермскэй край театрдара үлэлэрин көрдөрбүттэрэ. Испиктээкиллэри Москваттан сылдьар ааттаах-суоллаах критиктэр дьүүллээбиттэрэ, кинилэр биир санааннан бастыҥ испэктээкил аатын Саха театрыгар иҥэрбиттэрэ. Үрдээҕин үөрдүбүт, долгуйдубут. Манна элбэх театр кыттыбыт эбит, Россия регионнарыттан. Онтон бу спектакль оттон коллектив үлэтин түмүгэ, улахан коллектив үлэтин түмүгэ. Маны тэҥэ дьахтар иккис былааннаах бастыҥ оруолун иһин Изабелла Николаеваҕа, онтон эр киһи иккис былааннаах бастыҥ оруола бирииһи Герасим Васильевка туттарбыттара. Маны кытары бастыҥ сыана киэргэтиитэ анал ааты Саха театрын худуоһунньугар Михаил Егоровка анаабыттара. Дьарааны эҕэрдэлии оҕолорбутун, онтон була бэйэм ааппын ааттаабыттарын аһа сойбосом алҕас ииттим дуу диэн аатым Олох эмискэ баҕайы буолла, үөрүүлээх баҕайы. Спектакльбыт бачча ырааххадармет итиччэ экстремальнай усулуобуйаҕа буолдугунан соргулаах сырыы диэн ааҕабыт. Бу үс араас республика куораттарын олохтоохторо сахалыы испэктээкиллэри чугастык ылынан, хас көрдөрүү ахсын ытыстарын тыаһын харыстаабакка бэлэхтээтилэр. Онон Өлүөнэттэн Волгаҕа диэри норуоттар культураларын сомоҕолуур далаһа тардыллан, бөҕө ситим олохтонно. Лилия Уваровская, Саха театра, Күнтэн күн. Кыһын Саха сириттэн саҕаланна. Сылын ахсын ыытыллар тэрээһиҥҥэ быйыл үгүс киһи кыттыыны ылар. Барыта 30 араас хабааннаах тэрээһин буолуоҕа. Мантан Саха сирин амтана диэн рестораннарга аналлаах күрэс, тоҥ балык күрэҕэ уонна көмүс оҥоһуктар быыстапкалара биир сүрүн хайысха буолар. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль быйыл уон төрдүс төгүлүн ыытыллар. Бу быйылгы фестивальбыт биһиэнэ буоларын курдук биһиги Сахабыт сирин, хотугу норуоттар культураларын, сиэрин-туомун көрдөрөр сыалын-соругун сүтэрбэт. Оннуттан тэрийээччилэр олус диэн бэлэмнэннибит. Дьон олус интэриэһиргиир. Оннуттан Саха сириттэн аан дойду кыһына саҕаланар диэн бүгүн биһиги этиэхпитин сөп. Саха сирин бриллианнара диэн муус уонна хаар оҥоһуктар күрэхтэригэр кыттааччылар сыллата эбиллэллэр. Быйыл Монголияны, Кытайы сэргэ оннооҕор Перу маастардара кэлбиттэр. Аҥардас Россияттан 20 хамаанда кыттар. Орджоникидзе болуоссатыгар кыттааччылар остуоруйаларынан блиц күрэххэ кытыннылар, онтон салгыы маастардар муус паркатыгар тыйыс айылҕа номохторо диэн тиэмэннэн үлэлэрин саҕалаатылар. Түмүк бый 30 күнүгэр тахсыаҕа. Онтон муус оҥоһуктары Орджоникидзе болуоссатыгар уонна муус паркатыгар аны сааска диэри билсиэххэ сөп. Биһиги төрдүс төгүлүн кыттабыт. Күрэх кэмигэр атын хамаандалар маастардарын кытары ыкса билсиэхпит диэн эрэллээхпит. Биһиги Саха сирин, кини тымныытын, кини олохтоохторун олус сөбүлүүбүт. Биһиги оҥоһукпут бу курдук буолуоҕа. Нэдьэ сэһэннэргэр олоҕурбут ойуулуктары оҥоруохпут. Онтон ахсынньы маҥнайгы күнүгэр үгэс курдук Саха сирин бары муннуктарыгар Саҥа дьыллааҕы күөх харыйа уотун уматыахтара. Республика сүрүн хайрыйатын Россияҕа аан бастакыннан ахсынньы маҥнайгы күнүгэр өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга уматыахтара. Үгэс курдук бу тэрээһини биһиги каналбыт быһа эфиргэ көрдөрүөҕэ. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлээтим. Биэрэни түмүктүүбүн. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн сылдьыҥ.